Бүгүн Дьокуускайга Саха сиригэр киэҥник биллэр Борис Неустроев Мандар Уус сэттион сааһыгар аналлаах Моҕол ураһа быыстапка арылынна. Сиэдэрэй быыстапка итинник ааттаммыта ылбычча буолбатах. Ол курдук Мандар Уус көҕүлээһининэн республикаҕа Моҕол туос ураһаны тигэн оҥоруу саҕаланан Саха сирин иистэнньэҥнэрэ түмсэллэр. Сиһилии Екатерина Аммосова. Отуттан тахса сыл устата сири-дойдуну эт тилэҕинэн кэрийэн Мандар Уус саха төрүт үгэһин, культуратын өрө таһаарыыга төһөлөөх өҥөлөөҕүн биир тылынан кыайан этиллибэт. Аҥаардас 2 тыһыынчаттан тахса оһуор ойуу арааһын ырытан сурукка киллэрбитэ элбэҕи этэр. Ити иһигэр туоһунан тигии үйэлээх үгэһин чинчийэн, кини көҕүлээһинэн Дьокуускайга Моҕол туос ураһа дьэндэйиэхтээх. Итинник олус уустук уонна ханна да суох сиэдэрэй тутууну республикаҕа оҥотторорум буоллар диэн кэриэс тылларын Мандар Ууска Суорун Омоллоон уонна кыраайы үөрэтээччи Егор Андросов этэн тураллар. Ис суолтата бугута киэҥ, бииринэн материальнай культурабыт чыпчаала буолар, духовнай культурабыт чыпчаала олоҥхобут баар. Олоҥхо бу материальнай духовнай культура иккиэн тэҥҥэ эрэ алтыстахтарына омук-омук буолар кыахтаах. Ааспыт кэми анаардахха, өбүгэлэрбит туос ураһаны түҥ былыргыттан 19 үйэҕэ диэри тикпиттэр. Ордук хото киин улуустар уран тарбахтаахтара маннык уустук үлэҕэ ылсаллар эбит. Оттон оһуора ойуута киһи сөҕүөн курдук дьикти кэрэ уонна тус-туһунан өйдөбүллээхтэр. Ол эрээри үгүс ураһаҕа биэс харахтаах харысхал ойууну киллэрэллэр эбит. Дьэ ол үтүө үгэс салҕанар. Билигин Уус Алдан туосчуттара ураһа ис өттүгэр хос тутуллар киспэ туостары соннук оһуордаан тигэ сылдьаллар. Бастакы испэ туос үрдүк айыылары кытта алтыһыы диэн ис хоһоонноох инньэ гынан тигэр ииспит үрдүнэн салама тардынан бараммыт эрэ тиктибит. Ойуутун тигэргэ оҕуруо тигиитэ диэн хаамай кыра ойууларын оҕуруо тигиитинэн тигитэлээтибит. Уоннаттан үрдүнэн хатыйа тигии диэн эмиэ тигилиннэ. Моҕол ураһа сиик ардах хотуппатын диэн өстүөкүлэ таас тутуу иһигэр туруохтаах. 9 миэтэрэ үрдүктээх буолуоҕа. Ис өттө иккилии миэтэрэ уһуннаах 11 киспэ туостан оҥоһуллар. Ураһа таһын 305 туос көбүөрүнэн бүрүйэ тигэллэр. Маны таһынан иистэнньэннэр 35 метр уһуннаах курбуу туоһу кыыс хаппахчытын тас ааны тигэн таһаарыахтаахтар. Уустук үлэлээх главный ситиитин үчүгэйдик хатыахха наада. Элбэх баай ситии хатыллар, барыта кылына сиэнинэн буолбата. Сиигим хардыытын киэҥэ икки аҥар миллиметр. Икки аҥар миллиметр оҥоро-оҥоро бүргэһинэн үүттүүгүн уонна онно иннэҕин уган бараҥҥын бу болоскулусанан тардан ылаҕын. 200 сыл буолан баран Мандар Уус ыйан-кэрдэн биэриитинэн саха төрүт үгэһин, итэҕэлин, ытык бэлиэтин тигэн-тутан таһаарыыга хардыы уурулунна. Билигин тутуу уопсай бырайыага оҥоһуллар. Өссө Мандар Уус Моҕол ураһа диэн альбома Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Моҕол ураһа буолтата өссө үрдүөҕэ дии саныыбыт. Кини Борис Федорович Мандар Уус мээнэҕэ эппэт Моҕол ураһа диэн итэҕэл алаһата диэн кини этэ. Онон чахчы даҕаны бу Моҕол ураһа тутуллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо. Төрүт үтүө үгэс олохпут быстыспат сорҕото. Ол быһыытынан республика талба талааннаахтара Моҕол ураһаны тигэн саҕалаабыттара улахан суолталаах. Онуоха туоһу булуу өттө судургута суох, тигиитэ олус уустук. Бу туһунан маастардар бу күннэргэ мустан өссө төгүл ырыталлар, иҥэн-тоҕон кэпсэтэллэр. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.